Iti napalabas, kinayat metlang ni Chona tinang pautang ke ni Elisa, iti pangpiansada kanila kay Damian. Ngem in kondisyon na ngay karon ni Elisa ti utangan na, iti lasod ti upatabulan, asaan na aparang pasweldo ken kuana. Nagladingit ni Criselda iti mamuan na dayta a kondisyon ni Chona. Si mangpet-meten ni Shasha manipod iti Amerika. Ket inawis ni Chona ti anak na amapanda sumarabo. Ngem saan akinayat ti baro, tanakipagkita ken ni Elisa. Ita gagayem denggen yu tituloy ti nobela ara pauluan. Si iti baro ko. Maragsakan na. Tapi nautangan na kamitlaan ni Mami. Hanggang, porsyento am kaliti inutang mo akwarta? Saan? Nasayaan. Sapel ako maa. Tasaan na kanto nga apuraan nga agbayad. Saan, Jurin? Taikarop ka no day nga inutang ko. Anya? Upat abulan adinak pagsweldoan ni Mami. Tapno mapayadak tinutang ko kankwana. Apay ngay manugot kay ti dayta. Radya ko manugot. Di nakpautangan ni Mami. Dayta ting kondisyon ni Mami ken ka? Juan. Kasaritak to. Sana mabalin na di nakapagsuldo ni ti ulang ti patabulan. Please. Di mo ko man kumprontaran ni Mami. Kasya na ko, Majurin. Ha? Apay kas to ti saom? Gapot na no isakit na kin ni Mami. Kaslayad adda na matipan ang parigat na kanya. Anya? Day tati agpaiso. Iso pa nga asim ko, ma. Saan mo to kumalatan asid sideran ni Mami? Tasyak ti agi karo no agsakit tinakam na kan ka. Oh! Nagpintas ka gaya man iti personal, iha? Kasta ka di, auntie? Juan, iso asayang. Ha? Anya ti sayang, auntie? Sayang ta saan ngay managerin. Sana si Murot kanyak. Makita na ko mga ti kinapintas mo. Kasta ka di? Awan ka di pa iti girlfriend ni Jorin, auntie? Awan pay. Kan kulakmat kan kwa na asyak ti agpili ti para kan kwa na. Anya? Nagsayatin no kasta? Wadiha. Rumbalaga siyak tagpili ti para iti anak ko. Saan ka di? Tasyak ti adaba ka mo iti pagsayaatan na. Ngam, kayat ka demot ni Jorin? Ada kay ti agpili ti para kenkwana? Kunana nga iso ti rumbang agpili iti ayatan na. Jaki palubos? Oo. Nagsayatin no maisuro yun ni Jorin. Kaya't naman, wano saan, iha. Siyak tagpili ti para kan kuana. Wan kayam. Umay ka matagpasya rin siya palay, Oh, sure, auntie. Talagang umayak to. Kaya't kumata makasarsarita ni Uncle Victor. Napananti asawam tawan ako nam. Idin to tawan mo serek dahil ti opisina. Napal si Marabo, pare. Sino ti sinarabo na? Nagano siya ta simbang pwede dito Pilipinas. Anya? Sino ti kadwa na nagbakasyon? Isisura ka nung laeng pari Dominic. Ken saan lang ang bakasyon ti kadana? Anya nga rod?
Dituyot nga agnaid pare. Takay kaya't nakanumat laing dito nga medya Amerika. Anya. Kunaytay ni Elisa, mabit lang iti papanan na. Ngam, aging gaita. Ngamat lang ang sumangpat. Ah. Timatlogan ni Jurin dyan nagsardeng iti arubayan. Ni Elisa, isudyay dimsag itilugan ni Jorin. Agyaman at Jurin. Nagkita na Jorin kanti anak ko. Imay na pa'y intulot dito'y balay. Nanan. Apay nga dato di tiritaw. Gapotay-tay pa'y lang nga paspasungadan ka. Nakipagkita ka matgayam ka ni Jorin, anak. Wan nanay. Ngam, tiyak ko ni baga kada kag itay rimwarak ta. Mabainak. Nga mamuak matlat tatay may nakamat intulod. Kunak itay adin akon itulod ngam nagpilit mat ngamin. Agar-aram kadikan ka ni Jorin, Elisa? Ha? Saan nanang? Sigurado ka? Wan nanang. Awan pa'y matimbagbaga no panggap iti ayat. Anya nga ron tinagsaritaan yo? Ado dagiti sinasaludsod na kanya. Kas kumaitian niya? No kasano ti nakilangan kanya ti inana. No nasayat matlang kano kanya kwan no saan. Kan, no siyak pa'y lang ti para dalos iji opisina kan alalay na no rumwar. Anya nga ron tinsungbat mo? Ibagak ti kinapod no nanang. Asyak pa'y lang ti para dalos iji opisina kan alalay na. Kan imbagak ano daduma. Kan naungat kanyak ni Ma'am Chona. Nasayata imbagam amin dagita anak. Wana nang tapno maamuan mat ni Jurin. Kan imbagak pa'y apay karo kanyak ni Mami na tinutang ko apang piyansa tayo kin ni Lolo Damian. Anya? Pati dayjay imbagam ka ni Jorin? Wana nang. Kasanod no si Diren na ti inana. Kat parigatan na kantumanan ni Chona. Imbagak asaan na nakumprontaran ni Mami na. Kan kunak, nga ano saklatan nga ikaro ti inutang ko. Ngay mas malayo ito ginatang niyo si datayo ita, mami. Magusto? Saan ko ginatang dayta, iho? Anya? No saan niyo ginatang? Sino nga rin tinang ipadawat ka na kayo? Iho, sarabo ni mamim kinisya sa dagito emasida. Anya? Nagapukin ko na dagito? Wad, iho. Sige, magantayo kit din. Oh, iho. Naimasa talaga na itim pasarabo ka na kayo ni siya. Wan. Ay, nakasaysayang, iho. Anya ti sayang, mami? Di saan mo kayo susurot kanya kini mansion da? Apay ang masayangan kayo asa anak ngay may. Gaputanoy may ka, nakita mo kumati kinaposaksak ni Shasha. Anya? Guwapo ka, iho. Napintas ni Shasha. Iso at managkunak. Bagay kayo. Temo ni nanang katagar-aram kanyak ni Jurin. Katitay baga kasaan. Amo kasaan amamati. Gapo iti nakita na kinasingad mi kini Jurin.
Waray siya. Mas tawa kiti kasta unay apa nang isaksakit kada kami ni Jurin. Siyak matan maawatan ti marikriknakkan ko, ana. Aglalo no kasi nga kuyog kami. Anya ti kaya ta sa wanda ito'y amarikriknak para kan ko, ana. Jonah, oray lang na imayag ni Jorin itin bagab nga agbaga na kini Sasha. Agpay sumati bagbagak, honey. Gwapo, tiyanak ta. Kat napintas mo't ni Sasha. Ani, oray no kasano ti kinapintas ni Sasha. No saan mo't nga isuti ko sunada dyan anak mo? Patya, kano makita ni Jorin ni Sasha, agduyos mo't kan kuana. Nga ta, Ada aminan kini Sasha ti sapsapulan ti maysa alalaki. Iso ang mabati ak nga kursunadan to ni Jorin apa manamakita na. Nadaw awag kanyak. Mabit lang. Hello, Sasa, iha? Sana mapunas iti panunot ko tinaybaga kanyak ni Mami itay mangmangan kami. Ngagbagay kami kano kanisya sa Montes. Tanay dumduma kano ti kinapusaksak na. Ken, adda kano aminen ken kuana ti sapsapulan ti may sa alalaki. Sana ka magagara na makakita ken kuana. Ila taladawan ni Elisa ti Pirbiroka. Iho? Nakadado yung manen titurong dagita matam. Ada ka di parikot mo? Awan, Mami. Andalan nalagip ko. Di ka di baga kita'y may papankan ni Sasha ti pampanunutam. Kwa? Oh, makitam to ni Sasha, iho. Gaputay nyawag na kanya nga umay dito'y balay. Anya ti umay na ibaga? Ay, siyempre, mailiw ka no mo ta makisarsarita ka ni Dadim. Agraman kan kamutan. Anya? Wad. Kat, ijayak adito itong balay amang rabi. Iti kasta, makapagsasarita tayo iti napaot. Adda pa panakinton madamdama, Mami. Iho, itantan mo pa'y lahang dahit apapanam. Diya kaya ta pumanaw ka. Nasisayat nga da kamot lang nga makipagsangailik ko, ana. Napatag ti papanak. Uray kasano ti kinapatag day ta apapanam. Napat patagpay lang ti kaandam dito'y balay tapno makita na kaan ni Sasha. Mami, Agure ka. Sa dino nga minaya ti papanam. sana mabalin nga ibagak. Ako mo'yog ka ni Elisa amang pasyar ka ni Lolo tamyanin ti pagpaluda. Iho. Mamaya di mo sumbatan ti salutsud ko. Saan yun nga moen? Niraktumat la palubusan. Nga oray no ibagak ti papanak. Nasaya ata mong dayta. O sige, agsagana ka ha? Basta saan ka apo mampanaw. Nasaysaya at noodda ka dito'y. Dandanin sumangpat ni Sasha. Apay nga tangawan matlangan ni Jurin. Una na nga umay na matsarong karan ni Lolo Damian iji pagbalutan. Awan matan. Anak, apay nga awan matlangan ni Jorin. Wan nga rod nanang. Ang mga no nagbabawi nga umay. Iso nga pantalatan. Anya? Santa ka din nga urayan? Nabayagtan nga uray. Ngam awan matan. Iso nga mga no saanan nga makaumay. Urayan talabiitan nanang. Ang mga nasumangpuatan dayjay. Ni Jorin ti umawawag. Mabit lang nanang ha. Sung batak ti awag na.
Hello? Elisa? Darasam Jurin. Itay da ka pa yung urayan kininanang. Sa anak mo nga umay. Ha? Abay. Saan nakapalupusan ni Mami arumwar ita dito balay? Anya? Imbagam ka di kan kuana, asarungkaran tayo ni Lolo Damian iti pagbaludan? Saan kong imbaga? Alam, apay nga rin na ka pinalubusan ni Mami arimwar di tabalayo. Gapot tata umay asa nga ilimi. Ket ko na makipagsa nga iliak kano. Sino? May sa apalasan, akasangsangpet na manipod Amerika. Anya? Ket kayat ni Mami, siya ti kang rona namang sangukin ko na. Apama na makasangpat iti balay. Kasta ka di? Napintas nga tadaya asasya. Ada nga tan nobyo na. Ano? Agawid dito Pilipinas. Takayat na taga dito yung matlang ti pakiasawaan na. Elisa. Pwede ka matan matimtimag. Ha? Dandanitan makadano ni estasyon ti pulisya. Makita tanto umatlaang ni lolong mo. Wala nang. Payakas lalim mi day ti rupam, iti saan nga isusurot kadata ni Jorin? Pero, kwa? No, kumana ka umay ni Jurin. Sigurado asaan ta kumanaglugan ni Jeep. Dadya kumalugan na tinagluganan tayo. May amon adamot pagplete ta? Sa bagay. Ni, nakadanon tamat gaya man anak. Para... Sigurado ang maragsakan lakit din ni Lolo Damian. Apaman ang makita na tananan. Hadi. Kaslatay metin agpadaya. Gapoy ti kinaado ti pagata mo kadagiti katulong tayo alutun da pang rabi tayo. Gapo tayo espesyal si sangaili tayo, Victor. Ado aputa ti lutuan dagiti para luto tayo. Tanam na maem nga ta aman nangan di umay asa nga ili tayo. Uray pa ino saan, Victor. Basta may pakita tayo kan kuana asaan tayo anaimot ng sangaili. Mami, Oh, iho. mapengawan mo't hindi pagbagay mo umay asa nga ili tayo. Ang tutur ka ka di, iho. Excited ka launay. Ha? Sana nga excited, Mami. Nasalodsod ko lang, taaping awan pa'y. Masigurado, Hok. Nung makitam, ti kinapintas ni Sasha. Arapa apum ton. Anya? Takasano lang unayin ayat kinapintas na di asya. Talaga na pintas. Sigurado, adayawag to ti kinapintas na paman na makitam. Adyo na. Oh, Victor. At nagsarding ang lugar ni Terobayan tayo. Ang mga isuntot orayan tayo asa nga ili. Mabit lang. Kithat ba? Oh, isugag pa ison, Victor. Oh, iso na dyan dumdum sa giti kotse. Oh, makita mo di ho? Napintas, nagpaiso. Wow! Ang adama na natin maktal to yung mansion niyo, Auntie Chona. Wan, iha. Ala, agtukaw ka. Thank you. Jurin, iho. Apay akit kita matlatan di siya. Agtukaw ka matan at agsarita kayo. Well, Mami. Managbabain sa to'y anak yo, Auntie. Siguro kat. Naimayang lang, kapo iti pan nakakita na iti naidumdum akin na pintas mo.
Iso asaan na maun-un eh. Agpaiso ka dito yung paga ni Mami, Jurin. Buwan. Talaga, dayawag ti kinapintas mo, Sasha. Ah, Agyaman, nak. Amom ka di. Awan pa'y boyfriend ko. Dak pala sinaludsot. Yung baganan nga awan pa'y boyfriend. Sika, Jurin. Ada ka din girlfriend mo? Kwa? oh, Jurin. Sumbatan mo't ati sa lunsod ni siya. Damdamagan na no da kanon girlfriend mo. Awan pa'y? Oh. Nagsayatin mo kasta? Anya? Wan. Gaputa. Agpada tagayam nga awan pa'y kayan ayat na. Lolo, kumusta kayo ditoy? Ay naapok, natuok sa nakaado alamok iti rabi eh. Ka nagpudot pa'y. Agan-anos kayo pailang tatang. Uray kat piyansaan da kay ton. Ay, agyaman ang anak ko. Nga nangalaan niyo ti pangpiansayo kanyak. Imot ang akin ni Ma'am Chona, Lolo. Anya, kat apay nga imutang kakingkuana. Ang mga nuparigatan na kantumanan, apaok. Saan nga tamot, Lolo? Naimbag pa'y kumaasaan takon apinyan saan pa'y. Ngam ti umutang ka, kinisuna. Lolo, saan nga agdal na ti panunot mi kininanang? Aging nga da kayo diti pagbaludan. Kasta nga agpaiso tatang. Iso nga imutang ti apo ko yo. Tapno may ruarda kayon dito'y pagbaludan. Anya pa'y, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na dinggem ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.